un istor aneval c'hoazh. Met bremañ istor ur peroked. Pa gontan istorioù me e kontan istorioù alies, istorioù Feñchig bihan, pa oa bihan-tout. Ha goude un tammig brasoc'h. Hag aze e oa deuet da vezañ deuet kwa, evel adult e vez lavaret kwa. A oa bleunier karr-samm. An deiz-se en doa da da gas da Rungis, kichen Pariz, eus Landivicho da Bariz, 1000 yar bev. Hag en en doa ivez aon 'ba Pariz ur voereb Hag en oa c'hoant abaoe pell zo kaout ur peroked. Setu ez a Feñchig bihan da brenañ ur peroked e-barzh an animalerie e Brest ha lakaet ar peroked gant ar yer 'barzh ar ramion. Setu Feñchig bihan o vont war-zu Rungis. Kuitaet Landivizio Paseet Montroulez, petra 'wel war bord an hent ? Ur plac'h yaouank oc'h ober biz-meud. Setu e chom a-sav hag ar plac'h yaouank a bign 'barzh ar ramion. Feñchet bihan oa Pochig hag en em lak diouzhtu da taol kozh gant ar plac'h yaouank kwa. Met homañ ne responte nemet gant ya. Pe nann. Hag ar plac'h yaouank eo dispaket un tammig he bruched ganti memestra. E galleg flour elle arborait un décolleté quelque peu vertigineux. Ha dihunet evel-just da Feñchig Bihan e, e Binocchio hag e E c'houlenn digant ar plac'h yaouank 'peus ket c'hoant c'hoari koukou ganin ? Ah nann 'vat n'em eus ket c'hoant. Nann ! Ah neuze te a ziskenno eus ar amion ha te a gavo unan all da kas ac'hanout betek Rungis, betek Pariz. Setu erruet lakaomp e Gwengamp, Feñchig bihan a chom a-sav hag ar plac'h yaouank a ziskenn eus ar ramion. Erruet Feñchig bihan aon e Rungis ez a da brenañ ur banne kafe gant tout e gamaraded hag e gamaraded a c'houlenn digantañ ha neuze Feñchig bihan Petra 'peus degaset hiziv eus Breizh ? Miliard bev hag ur peroked. Ur peroked ? Deomp da wel ar peroked da neuze. Ya, ar peroked 'vil va moereb. Ha, deomp da wel ar peroked. Ha tout an dud a za da wel e foñs ar amion Ar peroked. Ha petra 'welont aze ? Ur yar nemetken. Hag ar peroked staget eus ar yar. O c'houlenn diganti ya pe nann ? Nann ? Ha neuze te a ziskenno eus ar amion 'vel tout ar re all.